Lampung dan kampung wilayahnya diwakili oleh Limang Tauri. Wilayah timur untuk Saibir, wilayah Saibir, wilayah pun Darussalam Merbau. Merbau. Kalian Tengku Muhammad Lawali, kalian Tengku Supran, Kaisupun, kalian Najimuddin. Ini wilayah tengah. Tengku Azhar dari wilayah Habib. Yang kedua Tengku Faisal dari Babu Salam. Kemudian yang kedua Tengku Maulidi. Kemudian yang ketiga Tengku Nadia. Tengku Nadia. Kemudian kebetulan. Kemudian yang kelima Reza Aulia.